Kita bisa tahu ini batuknya alergi atau batuknya virus ya, Prof? Oke. Jadi infeksi itu ada dua, ada virus, ada bakteri. Yang kadang-kadang saya suka aneh aja gitu. Dok, saya minta antibiotik. Wah, nggak dulu gitu, karena sebanyak 80-90% infeksi saluran pernafasan akut yang bagian atas adalah virus. Jadi 90% ternyata virus dan nggak butuh antibiotik ya, Prof? Iya, betul. Nah, bagaimana bedanya kalau dia infeksi atau karena alergi? Kuncinya satu aja, infeksi itu biasanya disertai dengan demam. Jadi ketika dia ada batuk dan demam, sangat mungkin dia infeksi. Cuman tadi 80-90% adalah karena virus. Kalau dia tanpa demam, nah itu bisa alergi. Cari tuh kenapa alerginya gitu. Yang